Obat gosok atau yang dikenal sebagai balsam untuk anak dan balita dirasa aman untuk bisa meredakan batuk dan pilek pada anak. Di samping sebagai obat luar yang penggunaannya cukup digosokkan pada kulit, pemilihan obat balsam anak terbaik juga menjadi hal penting sebelum digunakan untuk menghindari ruam atau iritasi kulit pada anak. Berikut 8 balsam anak dan balita terbaik, rekomendasi aman pengganti obat sirup untuk atasi batuk dan pilek. Little Innocent Organic Winter Blue Balm. Little Innocent Winter Blue Balm adalah balsam bayi yang dapat menenangkan dan meringankan ketidaknyamanan si kecil di musim dingin. Kombinasi unik bahan organik membawa kehangatan pada tubuh dan membantu meringankan hidung tersumbat dan gejala pilek lainnya seperti batuk berdahak. Produk ini juga bebas dari petrokimia berbahaya seperti minyak bumi dan minyak terpentin, maka cukup aman digunakan sejak lahir pada kulit bayi yang lembut. Jika Bunda tertarik untuk mencobanya, Bunda bisa mendapatkan Little Innocent Organic Winter Blue Balm dengan harga Rp353.000 untuk kemasan 75 ml. Link pembelian ada di deskripsi. Calming Rub Cream. Calming Rub Cream adalah rekomendasi balsam bayi lainnya yang tak kalah menarik. Sesuai klaimnya, balsam bayi ini mampu menenangkan dari gejala batuk berdahak. Usapkan balsam ini secukupnya pada area dada dan punggung si kecil. Namun, sebaiknya Bunda menghindari menggunakan balsam bayi ini pada area yang sensitif. Ini terutama pada muka si kecil, khususnya di hidung dan bagian kulit yang sensitif seperti pada area sekitar mata dan juga mulut. Hindari juga kontak dengan luka yang terbuka atau ketika bayi mengalami iritasi. Jika Bunda tertarik untuk mencobanya, Bunda bisa mendapatkan Calming Rub Cream dengan harga Rp229.000-an saja. Untuk link pembelian ada di deskripsi. Tresno Joyo Balsam Telon. Untuk para bunda, tidak perlu khawatir ketika si kecil terserang flu. Balsam bayi dari Tresno Joyo ini mampu meringankan batuk dan pilek yang menyerang anak. Selain itu, tekstur dari balsam bayi ini sangat lembut, sehingga memberikan rasa hangat pada tubuh si kecil tanpa menimbulkan iritasi. Selain itu, balsam satu ini juga membantu melancarkan pernafasan pada hidung yang tersumbat karena flu. Biasanya, flu akan membuat bayi menjadi tidak nyaman. Maka dari itu, sebaiknya Bunda usapkan balsam pada area dada, leher, dan punggung untuk membantu menghangatkan badan. Tresno Joyo Balsam Telon ini bisa Bunda dapatkan dengan harga yang sangat terjangkau, yaitu Rp14.500 untuk kemasan 40 gram. Untuk link pembelian ada di deskripsi. Fix Baby Balsam. Balsam bayi ini aman digunakan untuk si kecil yang berusia 3 bulan sampai 5 tahun. Fix Baby Balsam ini mengandung eucalyptus oil yang mampu menghangatkan tubuh si kecil. Selain itu, terdapat kandungan lidah buaya yang mampu menjaga kelembapan kulit pada bayi. Manfaat Fix Baby Balsam ini juga mampu meredakan batuk berdahak dan juga pilek. Aroma dari krim bayi ini juga tidak menyengat, melainkan aroma yang segar karena mengandung rosemary dan juga lavender. Bunda bisa mengusapkan balsam bayi ini pada area leher, dada, dan punggung sambil dipijat-pijat ringan. Fix Baby Balsam ini bisa Bunda dapatkan dengan harga yang sangat terjangkau, yaitu Rp64.000-an saja untuk kemasan 50 gram. Untuk link pembelian ada di deskripsi. Kinderen Baby Balsam. Rekomendasi balsam bayi berikutnya adalah Kinderen Baby Balsam. Produk ini mengandung eucalyptus oil
yang bermanfaat untuk menghangatkan tubuh, meredakan gejala perut kembung, dan mengurangi gatal karena gigitan serangga. Selain itu, balsam bayi ini cocok untuk meredakan batuk dan pilek pada si kecil serta melegakan hidung yang tersumbat. Balsam bayi ini juga mengandung ekstrak chamomile, sehingga mampu mengurangi iritasi dan kemerahan pada kulit bayi. Hal ini membuktikan balsam bayi ini cocok untuk kulit yang sensitif. Kinderen Baby Balsam bisa Bunda dapatkan hanya dengan harga Rp22.500 saja. Untuk link pembelian ada di deskripsi. Bambi Baby Telon Balm. Jika Bunda ingin balsam bayi yang sekaligus dapat melembabkan kulit bayi, Bambi Baby Telon Balm bisa menjadi pilihan yang tepat. Tekstur balsam ini lembut dan tidak lengket, sehingga mudah meresap saat digunakan. Bunda tetap dapat menggunakan balsam bayi ini untuk meredakan batuk dan pilek karena sifatnya menghangatkan dan melembabkan tubuh bayi. Ukurannya yang beragam bisa disesuaikan dengan kebutuhan Bunda. Tidak perlu khawatir dengan aroma yang menyengat karena aroma balsam bayi ini sangatlah menenangkan. Di samping itu, Bambi Baby Telon juga terbuat dari berbagai bahan-bahan alami. Maka dari itu, produk ini sangat aman digunakan untuk kulit sensitif bayi. Bambi Baby Telon Balm bisa Bunda dapatkan dengan harga Rp62.500 untuk kemasan 50 ml. Untuk link pembelian ada di deskripsi. Transpulmin Baby Balsam. Batuk dan pilek pada bayi akan membuat ia merasa tidak nyaman. Hidung tersumbat bisa disertai juga nyeri kepala dan badan yang terasa melelahkan. Nah, Bunda bisa memakai balsam bayi ini untuk meredakan gejala batuk dan pilek pada bayi. Sebenarnya Transpulmin ini tersedia dalam 2 kemasan, yaitu Transpulmin Baby Balsam untuk anak berusia 0 hingga 2 tahun, lalu Transpulmin Balsam tanpa BB untuk anak berusia 2 tahun ke atas. Secara keseluruhan, krim bayi ini mengandung eucalyptus oil dan ekstrak chamomile yang mampu menghangatkan badan bayi. Selain itu, ini juga membantu saat bayi terserang flu yang disertai batuk berdahak. Jika Bunda tertarik untuk mencobanya, Bunda bisa mendapatkan Transpulmin Baby Balsam dengan harga Rp51.000-an saja untuk kemasan yang 10 gram. Untuk link pembelian ada di deskripsi. Boots Baby Balm Balm. Balsam bayi untuk meredakan batuk berdahak lainnya adalah Baby Balm Balm dari Boots. Krim ini berfungsi untuk meredakan ruam ringan serta memberi perlindungan pada kulit. Sering dipakai untuk mencegah ruam popok akibat cairan urin pada bayi. Ini juga terbuat dari 95% bahan organik yang bebas pewangi ataupun zat kimia berbahaya. Cara menggunakannya sangat mudah. Usapkan balsam bayi ini dengan lembut pada area dada, punggung, dan leher si kecil setelah ia mandi. Jika Bunda tertarik untuk mencobanya, Bunda bisa mendapatkan Boots Baby Balm Balm dengan harga Rp296.000-an untuk kemasan yang 50 ml. Untuk link pembelian ada di deskripsi. Itulah 8 produk balsam terbaik yang aman digunakan untuk bayi dan anak guna meredakan gejala flu, pilek, dan juga batuk.